gomos itio ibana nape gurang akarehe nape gurang nungain akaparsorion nape gurang nungain dinalahu makata-hatai ibana dinalahu menjatuhkan ibana alami hakorsya horas medita saluh na dihamu akadamang dok dainang di dia pihamu maringani tikion sahak mata benami tu hita saluh na tapi parhorasam ma dihamu akadamang dok dainang marhite-hite video on urupan nai mahamu mangatusi hatan itu hatta ima jamita tu hari Minggu 16 Oktober 2022 natar surat sian Nehemia bidu 5 ayat sada rodi ayat 12 adorong sopa sahat tami jumolo mahita martangiang asiniro hamadihamu dohok dame nesian debata amatta do nesian anakna Yesus Kristus tu hattai amin. Nehemia bidu 5 ayat sada rodi 12 dungi manguk badar ma situan natoropi rodi jolomana sida dopa hanggina sida halak Jahudi ayadong do deban namad dok torop do hami nang anak nami do boru nami selion nami ma eme asama kami jala mengun alayang guna deba mad dok ikollehon nami nama hauma nami porla anggur nami dohot bagas nami bayan si koram asa tarbaik kami manur eme managam haleon adong musedeba akan nama dok nungah urak kami hepeng bayan garan ni ruddo turajai hauma nami dohot porla anggur nami si koramna nuang pe iya songoni sibuk ni hanggi nami songoni do sibuk nami aka anak nami pe lau songon anak nasida do hape ida mak ikut lehron nami nama anak nami dohot boru nami bain hatoban nunga pola mengaduk debe sian boru nami jala marhagugo debata tangan nami hauma nami pe dohot porla anggur nami nunga sah tu halak na asing jadi tarima situtu maau dung hubege anggu-anggu nasida dohot alu-alu nasidai jadi marpikir marohakku di bagasan las mangonai hata ma'au tu halak na sangap doh tu akka iduk nikuma madok nasida nunga majalo bungani hepe kamu hape ganup sian ha anggina jadi hupaluhu masada luhu tan nabalga mangalo nasida dungini kuma madok nasida nunga pola hita manobus ha anggita halak Jahudi akan nangu tergaris tu halak perbegu hobar tu gogot tabi do tamu naing menggaris hanggimu naing laos menggaris tu hita tahe jadi si bema nasida dang halusassa dungini kuma dang dinggan pabahina munai da ikon marhabiar tu debatata hitanian tamamar parange alani pangsahion ni halak peribegu musutai nang au nang haanggiku dohot akan aposokku nunga hupasali hami nasida perak dohot eme wa ita selesai homma utangon wa pola kamu matu nasida sadarion hauma nasida porla anggur nasida porla jetun nasida dohot bagas nasida rodi bungani hepeng eme anggur dohot miak nang tininggumu nasian nasida dungi nina nasida ma olo mahami paulakon jaladang be tunggon nami sian nasida bahnon nami ma songon nandok mi dungi hujau ma akamalim las hupatolo manasida asa bahnon na hobar tu hatai ido yanggo sahana sian partikian tu partikian masa dona akka parsorion nan diadopi bangsot taon gudang akka na masa jala buri sipata gabi gangguro hatta mulu tapehutihut akka informasi manang berita na ipasah di akka televisi manang akka media elektronik na perpudion lomos doro hatta alanya akka pandemi lobi 2 tahun akka damang dok dainang sipata songon nama biar hita lomos ro hatta bohado ulaning songon dia do muse kelanjutan ni nama sao gurang dona gabe PHK gurang dona somang uruti akka ulon na bena songon na somal
bahkan banyak yang dirumahkan. Budang do jolma nagabi so sikola be ala sorong be nasibahinonna. Dohot akalan asik be hahi pason gabe humurang ma. Jala akka perkerjaan pena totu gabi humurang dona ala dang piga na membuka lapangan pekerjaan di masa-masa ni pandemi ini. Aleta pakilala do sonarya kadamang do dainang bohado tangan ni debata na setotong makaul hita manugunogu hita parsorion na taadopi jalanang tabolus dang manotong ala di palua Tuhani do hita mamulus saluhu nai tahamulate homma tu debata dihamu kadamang do dainang hira songonima nani hilalani si Nehemia di bangsa Juda ala di boto ibana do barita na diluati. Memang si Nehemia do ibana terbuang tu Babel ala dihabuang Babel pe ibana asi do tong rohan debata jala ipake do ibana gabe pelayan di istana ni raja bodo dohon ibana gabe juru minum ni rajai na sangat dihargai do mol adong nagabe juru minum ni rajai ima raja Artasasta ala nang jonok ibana do rajai molo madok si pangiduan na pe ibana dang pola songo na sungkat be pakilalaan na manang makatai pe tu rajai hiranai tangi rajai do ibana ala jonok ni parsauranna ala nima ala ni hajonohanna diuji ibana do marpangidoan tu rajai asa mulat nyan ibana tu hutana tu bona pasogina ale bot ibana dona masa dona akka parsorio disi ima tembok Jerusalem nunga marongso jala iko perluro si patureon ala nima tutu de leon do tikki tu si Nehemia jala lasibad di bana song perpanjangan ni tangan ni rajai gabi song bupati ibana manggonggomi na di Juda dihamak kadamang dok dainang borhak ma si Nehemia dinalaho mangida mona pasogi nai dung diboto si songoni na diripu dona holan alani temboki dona na porusi patureon HP lubi sian akasi tahunoni HP nekon serupan tahila lama jona bo harus ada dua nungain tak bertuan ngaolo berata rulangon jala penghunina nakaningan dangarong be longoma jale kos perlu si patureon ido misi nasida dung mulak iko patureon nama hutai ala dipikir nasida dona dung mula annong halakisian habuangan asabunya nasida muse mian doh dengan dihutai dihamu kadang mengeduk dainang dihitasaluhukna tabo todo aha persoalan na asing muse na timbul disi ternyata dung mulak aka piga-piga halak sian habuangani masa madisi akka parsorion na merdodon bertindih-tindih akka persoalan di ngolu disi na perjolo ala masa do memang haraparon ay dangang do pena di hati-hai na boy pitor mangula si ulauna dangang do pia kasusuan na boy disuan ay kom mengolah do pia laki ikom mangarib baru pemse mulak asa adong ma akka suarun nasida si pangahon. Jadi tabilangi ma mana tapikir homma songo dia do nalileng na nasida ikon berusaha do pena memulai sian no alai adong do naung mamora mulak tuhutai jala di si mana sida gabi hira akka raja-raja na Mehmet akka nabui mangalehon pemijaman alai adong dampak negatif na pinatu panasida di pasali nasida dona akadonganna di pasali
alai marbunga di bahan hepeng na mang na pinasalinay gabi balga bunga na totu mabay borak do itu pangulun na sida dang do pena manggar pajak turaja dang do pena si pangan na sida dang do pena dinalaho mangula akkaulon macam ma ragam niak kasih taonon alani ma rodo na si Nehemia rotu duati dot harapan bisa mengembalikan bohamu se mulak luati dengan semangatna dengan rasa kepemimpinan na disuruh nama dinalaho patupahon pembangunan tembok jumudo ale tabo to makadamang do dainang ay dangarong guguna sida ay si pangalan penahurang dona jadi gabi mabay lebak dona pembangunan ni mabay temboki tabamu se adong dona sama kalau mohon dinalaho patureho temboki gabi adong ma na menggagalkan pembangunan ni diusahon na sida lahu manigay hiran arong provokator na somal dia kamanginangate dia kaulota siarong dona makasogohok kita siarong dona mabaik nang gagal akaulota alai pada akhirnya sudina mau libagasan pasituduo dona berhasil do dinggan dia makadamang do dainang disido parimas ni si Nehemia jala di papungu ma aka nasangap dot aka induk asa dipatorang taringok tu namasai di paulak do perjolo marhiti pakatayon tu aka iduki dohot akan nasangapi ay nunga ditubus na sida sian perhatubana ni diingatkan kembali bagaimana mereka sudah Tuhan lepaskan sian Misir HP dumulak musen na sida tu tanona kami memperbudak musen na sida ini mengingatkan mereka bahasa pola ipatu pa besok ini jalan namangi muse gabi na sida do mabain aka penderitaan tu aka hanggina angpe na sida mangaleo perselian manang meminjam alai maduduhi di tu aka sitaononna manungain na masa dingol na sida dang nagabi mangalehon pangurupion manang mangalehon halugbangon tu aka na sida nungain si Nehemia oras mardokon tu nasida asa di paulak manyani akka naung ni garis nasida manang dohot akka anak kon nasida haanggina naung di perhatuban nasida tapi aku masuk kamanginang sesama nasida gabe hatuban manang maperhatuban inas dikembalikan HP sarupa nasida sasitong na di bagasan rap masih tahu damang do dainang dita sa luhuk na molo tapeuti do topik ni minggut ta ima di sarot debatado ganup na marukil babodo ra na marukilon ala ni akka keadaan alamate tahilalado nungain boha akka pakilalaan ni dongata nahona dampak ni gempa itarutung tapanuli sekitarnya basak sonari burun na sida bagasan halomoson mengulau-ulau pedang bui bahkan mengeluak kasih panganon nape tong do pena mall alai dang di los debatana sida manotong di bagasa sidang ngolon nai manang parsorion nai moliate ma dipimpinata dohot jaka pemerhati nunga merdalan nungain akasumbangan nabu di pasah mengurupi na sida jalalas ima nungain di tikion nang si pasahaton na di minggut ta sadarion na perjolo namang do dainang sudido hita boy gabe agen perubahan lapatan na ada potensi dalam diri kita lahu merubah asa lam tudinggan ikosongon na sogido si malolongta ikosongon na sogido tipinggolta mulu masa aka ketidakadilan dohot pabahenan naso dinggan ikonarong manyan niat dihita dinalaho paturehon nungay noon unang piadong mian keegoisan unang gabi masih pasobuan alai
mulu taida adong nasoture mari kita gabe halak na olo patureo. Nungay non memang alani akka teknologi taida ma nang marhite hempo pena na pinakinijol manungain dang peduli benasida tu najumono tu ibana. Jadi handphone mana kemudian nungay non mabain na jonok gabi dau na dau gabi jonok. Orang lebih suka berkomunikasi dohot akan na dau daripada habirang na siamun na ate. Sibuk akka orang tua nungay non rak mangan, bahkan orang tua na pemangan do anak konna ale handphone do ipajama-jama. Ini juga membuktikan kurangnya rasa empati, kurangnya rasa sosial yang dekat tu hita ate. Balam manungain akasih tahu non narong di hita. Atong buru hita nungain non menjadi agen perubahan. Buru hita kadamang dok dainang patupahon perubahan ini. Jangan tunggu orang lain. Alahyado bagi kami songoni adong ma disada ulaon dinalahu payason akka lingkungan na. Ay nidok masongonon. Ay nang ay basa deng pesa mu akka sampangunaon ningon. Ahalus na kamanginang. Adong do petugas kebersihan. Apakah itu merupakan gambaran hita na porsea? Tang naikon halak be na patupaho ni. Kalau bisa ya mari kita kerjakan. Nah kedua hon, karena kita adalah seorang pemimpin. Sudah do kita naking boy gabe pemimpin. Kita juga harus mampu rela berkorban. Pengorbanan itu sangat dibutuhkan. Ay gurang do nanungay non, gabe soolo berkorban ate. Milay iban nongan ihatay halak. Gabe cik rohak. Agabi sisurang iba sedihatay halak. Ujung na ipasobu. Tidak ada lagi rasa untuk berkorban. Hape laho tu akka ulaw na rin ganduna. Nehemia, tapayak ko dyan ngayon iba na ro, ditinggaluh iba na ulaw na, laho manilik, bona pasugit na. Ayang goholan hadiryon na rin yan, baburi iba na, di istanay, sa pemate iba na. Dirikoti iba na ro, di akka parsauran na, dohot akka hahaanggina, dohot nasa bangsoy. Jali pikirhon iba na ro na, bohamu sena asa denggan yan, bona pasugit na. Ate. Jadi rela berkorban adalah bukti ni haholongat tadui, kesetiaat tadui tu na tahokko. Suang songoni ma na patuluhon di hita saluhu na kadamang dainang buhanu hita manghokkop nang ngulu hapor syauta. Apakah kita mau rela berkorban dinalaho manggolom hapor syautai? Songon martir nungay non gurang dona mau menderita karena imannya. Hapor syawna gomos itio ibana. Nape gurang akareherehe. Nape gurang nungain akaparsorion. Nape gurang nungain dinalaho makatahatai ibana. Dinalaho menjatuhkan ibana. Alani hapor syawna. Alai totong di ibana marsi hohot. Jala martangi yang ibana tutuhani. Asa gomosnya hapor syawna. Hita pe akadang dainang mulu pe gurang akapar soryota. Itu adalah bagian dari bagaimana kita mampu memimpin diri kita. Asa masih hohot kita memimpin diri kita. Rap lohot Tuhani menanggung segala beban nasaha tu hita. Jalan napar pudi ma di hita saluhukna damang dainang. Tuhan Yesus ma nagabi pangodingata. Nama buat haduan tu akan nama rukil. Tari doi marhite-hite haradion ni ibana. Naung manaon hamatian ibana. Manuhuk silangi. Holan ala ni palua hok kita. Dia tidak egois. Dan naholat tu dirina. Alai humokop pita akapar dosa. Jala dinalaho palua hon portibion. Ima hataridaan. Ima nagawe figur contoh sitirota. Asa banyak kita totong mengodiho diri tahun tu Yesus Kristus asa dilihat di hita gogo atong mulu masa di hita nungain paru kilon akadamang dok dainang pos marohata disariho debatado pe hita dang di paluas do pe hita di bagasan padilian dang di loas hita lemedau atong asa masih hohok mahita mulu pe
Gudang aka si tao noni. Gudang aka paru kilom makadamang dok dainang. Ingok ma. Nunga jumolo Tuhani. Manaon si tao non humokok pita. Masih hohok mahita. Tuibana. Aibana do panghokok jala pangudingan. Amin.